Díos na man is a chapelín, tá sin am de teach amach. Chup, chup, chup. Come on, chapelín, come on. Ronnie, tá tú a cur stocker ma juju? Great, ha! Tá sé gom féich, Ronnie, féich. Ima haini se tom tú. Díl fuacht de spirit na hóca fáca an it. Sinna Tommy ceart latsa. Fan gan an seoig me díobh faoin óige. Ní len ach seall, agus a gcuic na súil, I míonn sé. Le raon mami, má bháthar fós faoin géad lá a chuas ar Scoil. Bhí idir bhrón agus bhródarthaí agus muisig tostaí amach ar réon nua. Well, hi cingde, man of speisialta bhí anam. Jeaic ar Scoil le Dairena ní Cinnéide. Glan diat ganibh na trá. Is oscail an doras den óir. Bronnart féin éide, go brochaigh scachan na léine de bhuineáil óg beag. Is go dógfar ón mosca na bróga, má le láthair ina annan agat. Tá tú 6 mbliana d'aois. Dat níos le huimhreacht de chrógacht, is tú I déanamh ar stad an bhos. Ná póg mé mam a dúris. I'll wait by myself. Chasas má hála ar má bhábín óg, go dónig fós éan ihe Faoi cheomhrán brothlach na madna. Is hiúlís isteach a bhela, go dúching lethúil féin gurtín, go na móg sé slán, go slocach an álam le fisreacht tartfar gan tóran. Tá sé 6 mbliana d'aois. Glúislaat fé cheol is fé rá de bhaintere, fearín beag sean chríana, a cha seall an sa hana, le na chúilimh dana ar latha le húntas, as bheith beo sa tail. Nach óling a bheith 6 mbliana d'aois.